Merhaba, ben Bengü. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mini rulo pasta yapıyorum. Önce malzemeleri görelim, sonra yapım aşamasına geçelim. 500 ml süt, yarım su bardağı un, yarım su bardağı toz şeker, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya. 4 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Keklerin üzeri için 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı hindistan cevizi. Unu ve toz şekeri bir tavaya alın, topaklanmaması için çırpma teliyle karıştırın. Üzerine 500 ml süt ekleyin. Karıştırarak pişirmeye başlayın. Kaynayıp koyu bir kıvam alınca 1 çorba kaşığı tereyağı ekleyin ve karıştırın. Dört yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri mikserle boza kıvamı alana kadar çırpın. Bir buçuk su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı eleyerek yumurta karışımına ekleyin. Yeniden mikser kullanarak kek hamurunu oluşturun. Yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisine kek hamurunu dökün ve spatula ile yaydırın. Bir iki kere zemine vurarak kekin havasını alın. 175 derecede 10 dakika pişirin. Pişen keki rulo haline getirin. Beş dakika bekleyin ve ruloyu açın. Kekten 16 eşit parça elde edin. Her bir parçayı ortadan ikiye bölün. Soğumaya bıraktığınız muhallebiden birer tatlı kaşığı alın ve keklerin üzerine sürün. Minik kekleri rulo haline getirin. 32 adet minik rulonuz olacak. Her bir kekin yüzeyini hafifçe süte batırın. Sonrasında hindistan cevizine bulayın. Bu hafif tatlıyı bol hindistan cevizi, yeşil fıstık, çikolata sosu ve çilekle süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.